Mawu adzaima, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Mawu adzaima, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Mawu, mawu adzaima, mawu adzaima, zonsezi zidzatha, koma mawu adzaima. Mawu, mawu adzaima, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 July 2023, loleni kuti tiombe mkota pa topic imene tinasiyana sabata yatha, vumbulutso. Believer, waakulu amanena kuti yobwereza mphini imawala. Molingana mmafunso amene mu weekend imene ndalandira mafunso ochuluka kwambiri pa topic imene ya vumbulutsoyi, believer, tinasowana masiku 2 amenewa kona la munda. Paja mmanena kuti munda uwu ngwaukulu kwambiri. Munda uwu kona lina lija timakhala tikugwesa ndi timakumana mchitedzi, mbali ina timakhala tikupalira. Mwana Mulungu, tagonjetsa, tapambana, tamona Mulungu akukhala Mulungu, wadzilemekezanso kwambiri. Dera lija la Chididi kuNsanje, malire Mozambiki ndi Malawi, andadzatheka zimenezi. Ma intercessor, ana Mulungu, mudali pa maondo kutipembedzera kuti kumwamba kudzilemekeze. Believer, mu topic tunena kuti sitikuchita mopasa, sitikupasa and sitikuthamanga. Bukhuyi ndi Genesis. Bukhuyi ili kumapeto kwenikweni kwa Baibulo, and amene tikunkambiranayi ndi wamkulu, ndi tate wa fuko ndi mbumba yake. Nde sitikupasa, sitikupasa. Believer, timanenefe sabata yatha kuti popanda vumbulutso anthu amasauka, anthu amasauka, amakulukutika. Vumbulutso yasowa. Haleluya! Mwana Mulungu, ndalandira mafunso mu weekend imene. Abusa, nanga zimakhala bwanji? Abusa, nanga zoperekedzi zimakhala bwanji? Abusa, nanga dzidzi ndichite bwanji? Abusa, pa nkhani ya tithe apapa pandibaya, atamuva ndibaya. Oh, haleluya! Tiwerengenso limodzi Genesis chapter number 14 verse number 18. Melkizedek adalitsa Abrahamu. Haleluya! Verse number 18, Baibulo inena kuti, "Ndipo Melkizedeki mfumu ya ku Salemu anatuluka nawo mkate ndi vinyo. Iye ndiye wansembe wamkulukulu wa Mulungu Wamkulukulu, ndipo anadalitsa iye nati, Abrahamu adalitsike ndi Mulungu Wamkulu, mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Ayamikike Mulungu Wamkulukulu amene wapereka adani ako mdzanja lako. Ndipo anampasa iye limodzi la magawo 10 la zonse." Haleluya! Believer, Abrahamu walanditsa Loti, Abrahamu walanditsa Sodomu. Abrahamu, paja timanena kuti mafumu asanu anagonjetsedwa. ndi mafumu anayi. Sodomu adali m'manja mwa adani. Sodomu kuphatikizapo Loti, abusa ake a Loti, ng'ombe zake za Loti, chuma chake cha Loti, zonse adadzisesa adani. Adagwidwa ukapolo amapita. Wina atamuuza Abramu kuti akupitatu mwana wanu ali m'mavuto, adatenga mbali. Anatenga asilikali okwana 318 kukalanditsa Loti komanso Sodomu. Adalanditsa chuma mabiliyoni, adalanditsa anthu, adalanditsa zoweta. Ndipo pobwera nadzo zimene Abramu adalanditsa ndi anthu omwe believer, anthu aja adali aku Sodomu ndi mafumu ena. Ndiye mafumuwo adatenga anthuwo. Mukamawerenga mawu mukana kuti mfumu ya ku Sodomu idamuza Abramu, ungondipasa anthuwo, koma chuma chonse chimene wachipeza, chimene walanda kumeneko nchako. Ndi Abramu akuti, aa, ine ndimatumikira Mulungu wa moyo, sindidzatenga ngakhale thonje olo chingwe cha nsapato chochokera ku nkhondo, ndangochosapo tithe kumpasa Melekizedeki pa zimene Mulungu atichitira kumeneko, koma zonsezi tengani, anthuwa tengani, chumachi tengani, koma chachikhumi chokha ndatulusa, chifukwa kumeneko atipambanitsa ndi Yawe. Vumbulutso, Melekizedeki idampeza vumbulutso kuti wodalitsa Abrahamu adzadalitsika, and Abrahamu idampeza vumbulutso kuti chachikhumi chimene chipite kwa wansembe. Pompo pompo believer, anthu awawa adalitsana. Melekizedeki akutenga mkate ndi vinyu kumpasa Abrahamu, pamene Abrahamu akutenga tithe, akutenga chachikhumi, akumpasa Melekizedeki. Haleluya! Ne sabata yatha timanena kuti pafunika vumbulutso. Ukasowa vumbulutso umadya zoletsedwa. Ukasowa vumbulutso umakhoza kumuyang'ana munthu amene ali mdaliso wako koma iwo sandalisa. Ikasowa vumbulutso umakulukutika. Ikasowa vumbulutso umadya chimene Yehova adakuletsa usadye. Ladzadza dziko langa ndi anthu amene amatafuna zonse, amene amameza zonse, amene amapwitira, amadya kudya nzoletsedwa zomwe. Mudziwa tithe mtengo wapakati ichichi usadye, udye zonse zam'munda, mitengo yonse, zipatso zonse udye, koma ichokha usadye. Koma anthu amakadyabe. Haleluya! Vumbulutso ikakusowa, tiyerekeze munthu pa ntchito umalandira 100,000, Ndiye wagwiritsa ntchito 90,000, mapulogalamu ako sadati, ndikuganiza kuti 10,000 ingasolve zonse. Ukasowa vumbulutso umayiona ngati 10,000 ya Mulungu iyi ndimene ingakwanise chilichonse kuti chiyende bwino, Dziko langa, dziko langa kwadzadza anthu atambwali amene vumbulutso alibe. Ndimafuna ndilize khwerere zinthu zimene Mulungu amatipatsa. Mulungu amafuna kuti tidzimbwezera chachikhumi. Ndinene pano poyera, Mulungu amene samaluza. Ife tikapanda kumpasa Jehova chachikhumi chathu, amene timaluza ndifeyo, amene moyo wathu umakulukutika ndifeyo, amene timayenda nyengo za panic ndifeyo. Sabata atha ndanena kuti zimatenda zina zidzikutika kamira chifukwa kuti timadya choletsedwa. Vumbulutso sinatipeze, sinatipeze vumbulutso. Haleluya! Mwana Mulungu, m'Baibulo muli mawu okamba zopereka ambiri, and mitundu ya zopereka ilipo yambiri. Ndifuna ndiyankhe mafunso amene mwandikwedzinga nawo mu weekend imeneyi. Chachikhumi malemba achita kuchika onga lamulo. Believer, sitikupemphedwa kupereka chachikhumi, koma talamulidwa. Foti talamulidwa kutero, ife tikuyenera kumvera Mulungu. Haleluya! Ndiye zopereka zinzambiri. Ena mandifunsa kuti, abusa, ngati chachikhumi changa sindigulira akazanga bulangeti, ndi akazanga ndidzagulira bulangeti ndalama iti? Ndifuna ndiyankhe mafunso amenewo. Ngati bambo anga sinditha kuwagulira thalauzala nchachikhumichi, nanga bambowo ndidzagulira thalauzala ndi ndalama itiyo? Oh, haleluya, haleluya! Believer, zopereka zilipo za mitundumitundu, zambiri. Nthawi yapano imachepa, koma ndilolere kuti ndidzifotokozere. Ndifotokoza bwinobwino, indi sindipazanso. Believer, tili nchopereka chimene timachitcha kuti chaulere, chimene tikamasonkhana ku church imafika nthawi ndithu kuti nthawi inoyo ni nthawi yachopereka, and zimenezo zidalembedwa m'malemba. Tili modzi mwana Mulungu achitanenetsa muthenga wabwino, buku ja ya Luka, chapter number 6, verse number 38, komanso 1 Korinto, chapter number 16, verse number 1. Ndithu anena kuti Paulo, mmene ndidalangizira mipingo ina, inunso muchite chimodzimodzi. Tsiku loyamba la sabata, aliyense akamabwera ku nyumba Mulungu akhale agwirira kake kuti adzapereke chaulere cham'mbale. Ndiye ku Luka kunena kuti patsani ndipo kudzapasidwa kwa inu muyeso atsendereka. Believer, choperekachi, tamverani, chilibe mulingo. Umapereka mmene weyo ukumvera, akuti molowa manja, and molowa manjanso mudzataneri, mudzapasidwa. And zichitike zimenezi tikamasonkhana. Maamuluka amene kuti osapita ku nyumba ya Yehova chimanjamanja, chimanjamanja. Aa, dziko langa ladzadza ndi anthu odziwa kudansa makolasi, koma mthumba mwawo libe muchopereka ku church. And chopereka chimenecho chimathandiza ntchito za pa church. Chopereka chomwecho chimathandiza wina kapanika tinthandize bwanji. Chopereka chomwecho chimathandiza ngakhale ma building apa church. Chomwecho chimathandiza mudzochitika-chitika za ana Mulungu pamalo. Tili modzi, believer? Chaulere, chaulere mmapereka inu, mmapereka. Nyimbo kanguti ayamba, kawina phunzitsa tikapereke, mpamene wina otuluka panja ndi mwana sakuliranso kumtsina dala nkulira panja kuti adzalowe mkati mochopereka chachatha. Anthu adalitsa, akumakhala pansi. Haleluya! Tamverani, Baibulo nakuti muyeso wotsendereka, wokhutchumuka adzakupasani, mulingo umene mumaperekera. Ena apita church nthawizo, haleluya, ndi mulingo kuti kwalipo anthu ena kudziko kuno sanaperekepo chaulere chija olo 500, sanapereke chambiri. Ena alipo mpaka na panobe amapereka ma 10 kwacha, ma 20 kwacha, zomaperekedwa. Mudzabe chimachitika, sikuti Mulungu ayikana, ayibweza, ayi. Koma Mulungu akafuna kuti akubwezere, amakubwezera ma 20 kwacha ambiri, wochita kuchinyira mu mulingo umene iweyo waperekera. Apa ndimafuna munimvese kwambiri. Ukamapereka ma 10 kwacha, ukamapereka ma 20 kwacha, zimatanthauza kuti Ambuye, ine ndikuwafuna ma 20 kwacha wambiri. Ndiye kumwambako atamagwiritsa ntchito mulingo wakowo nkumakupasa ma 20 kwacha mbirimbiri, according ndi Luka 6 verse number 38. Ndiye munthu amene amapereka ma 5000 kama 10,000, ndi ukamba chaulere, si chakhumichi, chaulere. Believer, message iyi kudziko simalandilika iyi. Message iyi imakhwatchidwa khwatchidwa iyi. Message iyi imatengedwa kuti adzulumika Mulungu agwa. Believer, sindili pano kupemphesa, ndili nzambiri zimene Mulungu adandipasa, koma ndifanene ichi chinchapa mtima pa Yawe. Mawu adzayima, chilichonse chidzatha, mawu adzakhalabe mawu a Mulungu mpaka na kalekale. Believer, aufumu wa mdima samvese, iwenso believer usamvesenso izi. Tamvera, maamulukanda kuti adzatipatsa molingana ndi mulingo amene mumafuna dzadzikuludzikulu, amene mumafuna madalitso ochuluka kwa Jehova. Tamverani, ukamapereka ma 5000, ndiye kuti kumwambakonso akafuna kukupatsa amakuchulukitsira ma 5000 according ndi mulingo umene iwe umaperekera ku church. I believe mwandimvesa basi. Ife amene mapereka ma 50 kwacha, Mulungu amatisonkhanitsira ma 50 kwacha ambiri, ndikukamba chauleretu. Ife amene timapereka ma 10,000, ndiye kumwambako akamafuna kuti Mulungu amazoti uyu amafuna dzikulu dzikulu, amafuna ma 10 10, uyu amafuna ma 20 20 oyo. Believer, anthu amapereka ntchalichi 20,000 munthu mmodzi pa Sunday ija, kungotulusa ma 5,000 aja 4, umangoponya mbale wina kudzidzimuka, "Ah, ah, abusa, nthawi imodzi 20,000?" Believer, dzuchitika, ndadzionene mmaso angawa. Haleluya! Ichi chinchaulere, nde tinchopereka china imene timaitchana kuti chachifundo. Tili modzika? Zachifundo sichaulere, nzosiyana. Ndati ndikuyankha mafunso amene mwandikwedzinga nawo. Chachifundo malemba alemba, ndiye mukawerenga mawu a Mulungu ku Matthews chapter number 5, Mateyu 5 verse number 7, nakuti wodala amene akuchita chifundo, chifukwa adzalandira chifundo, adzalandira chifundo. Chifundocho ncha kuthandiza, kupereka, gawo la zopereka. Believer, Yakobo chapter number 1, Yakobo chapter number 1 verse number 27, Bible linakuti kupembedza kwa ngwiro ndikovomerezeka pamaso pa Atate, pamaso pa Mulungu, ndiko kuchereza kapena kuti kuthandiza azimayi okalamba ndi ana amasiye. Chifundo, ana Mulungu, believer weniweni, intercessor wenewene pamaso pa Yawe, akuti amadziwika ndi moyo wa chifundo. Chifundo tichitire nda amayi okalamba, amayi osauka, ana amasiye, tiaveke. Abeliever, ndikunena inu mabeliever, inu, inu opemphera inu, izizi akudziko sazimvesa. Agogo asamaliridwe ndi mabeliever, amasiye asamaliridwe ndi mabeliever, osauka tiasamale. Jehova nena kuti tikamapanga chifundo tidzalandiranso chifundo. Tili madzi, mumathandiza agogo inu kudziwa kali mfiti, mfiti inunso, mfiti, mfiti zona. Believer, imanawo na gogo, apaseni chofunda gogo, ndipo chimene chonse chakhumi nchachifundo. Ukamagula blanket kugulira gogo, sikuti nchachikhumi ayi, nchachifundo. Tili madzika? Ukamamulipirira fees mwana masi, ukamagulira patapata wina, ndi moyo wa chifundo. Kumwamba nena kuti wachitira chifundo, Mulungu usadzampasa chifundo. Haleluya! And dzifundodzi akuti dzimakwera pamaso pa Mulungu onga chikumbutso. Nyengo zako zapaniki, akuti zifundo zakozi zimakhala zitayima onga chipilala pamaso pa Mulungu, kuti nawenso Yawe akuchitire chifundo. Haleluya! Agalatiya chapter number 6 verse number 6, Mulungu anena kuti amene amaphunzira mawu akuyenera kumchereza mphunzitsi wake mu zabwino zake. Haleluya! Ati musanyozeke, musanyozeke. Chimene munthu achifesa, chomwecho adzatuta. Haleluya! Mmafesa dzotani inu? Ndiye mukawerenga musana kuti musaleme pakuchita zabwino, musatope pakuthandiza ena muzazifundo, musatope poima ndi agogo, musatope poima ndi ana, moyo wa zifundo, musatope, chifukwa pa nyengo yake mudzatuta ngati simutopa. Ndakuti chitirani zokoma anthu onse, koma makamaka m'banja la chikhulupiriro. Apa ndipatsindike bwa dzifundodzi. Tiyeni tioneni ana a Mulungu opempherawa, chifukwa alipo ena osapempherewa, dzathu zomwe dzinso atitambire nazo, amasowa mphamvu zodzuka, kungonjesa pomwepo ambenso ulodza. Zowawa idzi, zovuta idzi. Baibulo sikuletsa. Tiyeni tiapatse afitiwa, tiyeni tiapatse magandangawa, tiyeni tiathandize ahulewa, tiyeni tiathandize ndi abale athu timakhala mudzi umodzi, koma kuti makamaka tithandize oyera mtima, mabeliever amene akuyenda nyengo zapaniki. Bapena kuti makamaka chitirani zokoma anthu onse, makamaka abanja la chikhulupiriro, mbumba ya Yakoboyi. Makamaka kumene ku believer, samalole mzimayi nzako nkumagona njala koma nonse akwayala ayi. Takhala mchifundo. Usamalole ana anzako kulephera sukulu, iweyo uli pa ntchito. Thandiza makamaka ambanja la chikhulupiriro. Tili madzika nthawi nake nimanena pa pachanati mphini yobwereza imawala. Zifundodzi anthu amene amalalikira awanso sichachikhumi koma chifundo muli nawo m'mudzi mwanu, Mwina sachipembedzo chanu eh, koma Mulungu amagwiritsa ntchito. Mukhoza kuwapasa chifundo, kwagulirako kankansapato, kumwamba kukhoza kulemekezeka kwambiri, ndiye kuti vumbulutso yakupezani. Alipo adzitumiki ku dziko kuno, kuyang'ana lamba weniweni kuso lambayi amachita adachita kung'amba chitenje ndikupisira ma hooks mwa ndikumamanga ndi tukri, koma dzochoka mkamwa mwachemo dzamphamvu dzodzodza. Koma yang'anani thalauzala, akhoza vala anthu awiri kukula kwa thalauzala. Jekete, yang'ani jekete, kuti jekete imene nja munthu mmodzi, ncha anthu awiri. Believer, believer, sandisuse dzidzi ndadziona jekete yayikulu kwambiri. Umphawi si dzinthuyi. Wina mwayandikana nawo anthu amenewo anena bwa achezereni ngolalikira maamulo ndidzadzifundo zanu, achezereni pwagulirako lokasuti, achezereni, achezereni olokwagulirako galimoto, achezereni ndolalikira mawu, achezereni kansapato kapointa kabwino avala. Dzina dzimachita dabwisa, kodi munthu wa Mulungu amene nsapato imene bwanji? Kuyang'ana amene athela chitendene nkudabwa, kodi abusa amene ankapita kummawa akupita kumadzulo kuti walondole kulephera? Mlaliki amene ankapita kuti? Kuyang'ana nsapato kuti dzoneka ngati amapita kumadzulo pamene ankapita kummawa. Sikuoneka bwinobwino kuti kodi nsapato yaloza kuti. Ambuye atithandize. Mmapeza eno alalikira kwambiri koma apisira mangatayo, koma atavala patapata. Believer, Mulungu akulankhuleni, Mulungu akulankhuleni pa za zifundo zimenezi. Imanaona amenewo chifundo, chifundo. Buku la Miyambo, nthawi yathu pano. Buku la Miyambo chapter number 19, Miyambo chapter number 19, tikuwerenga verse number, oh haleluya, Oh haleluya! Mulungu wathu, Mulungu wabwino kwambiri. Verse number 17, 19 verse number 17 akuti, "Wochitira waumphawi chifundo abwereketsa Yehova, adzambwezera chokoma chakecho." Believer, wochitira waumphawi chifundo ambwerekesa Jehova, ndipo Jehovayo adzambwezera chokoma chake. Chitirani chifundo osauka, thandizani amene alibe kanthu, dyesani amakampuwa, dyesani osaukawa, mangirani nyumba amene nyumba zawo zagwera, thandizani amphawi. Jehova ulonjeza buku la Miyambo 19 verse number 17, wochitira chifundo osauka amabwerekesa Mulungu, and Mulunguyo amabwezera chokoma chawo. Mathandizo angati osowa ndi angati amene mwayima nawo? Haleluya! Chifundo, chifundo. Tikhale ife Msamariya wa chifundo, othandiza, eh? Kakuamangira nyumba anthu ena, kakupita kazilira nyumba zawo, kakuapatsa zofunda osauka, kakuadyetsa, kakualipira school fees, zili ngawo ya zazifundo. Tili modzi ka kwagulira mayi anu bulangeti, agulireni ndi zifundo zanu. Kwamangira mayi anu nyumba, soda chakhumi changa ndagula malata amayi, ayi. Haleluya! Tamvera, iyi ndi vumbulutso. Ikakusowa ivumbulutso mene umasauka. Chopereka china timachitcha kuti chowinda. Believer, tikamanena kuti chowinda ndi gawo la zopereka, and chowindachi timawinda zinthu zikafika pa pakakasi. Tayesa, zalephereka, ndiye timafika pakakasi powinda. Ndi chopereka chowinda, chimasakanizana nkupemphera kwambiri. Hana alibe mwana, adawinda. Chapter number 1 cha 1 Samuel chapter number 1, and tikamawerenga verse number 9 nkutsikana mpaka na chama 11, mzimayi uyu adawinda nkunena kuti, "Mukandipatsa mwana, ndidzampereka mwana akhale wanu." Oweruza chapter number 11 verse number 20, 29. Yefita adawinda: mukanditsogolera ku nkhondo, ine nkupambana, ndidzapereka chilichonse chimene ndidzakumana nacho ndikangobwera. Ndiye mwamwayi kamwatsoka, pamene akubwera ku nkhondo atagonjetsa ifo, adawinda, adakumana mwana wake akumulandira: "Daddy, daddy." Hug idavuta kwambiri kuti amkhumbatire mwana, kuti mwanawe, ndidawinda pamaso pa Mulungu. Mwana akuti, "Chabwino, ngati mudawinda, kumwamba kulemekezeke, mwachite mawu, koma ndiloleni ndikambe ndalira unamwali wanga mmapiri." Haleluya! Kuwinda, ndimafuna ndikuchenjezeni mochita kukukumbutsani: ngati mudawinda, zinthu zidalongosoka, tamverani, perekani. And kuwinda timanena kuti kumkanda padazi Mulungu. Nyengo zina ife timaperekeratu sisidachitike, chifukwa timanena kuti, "Ambuye, mukachita zakuti, ine ndidzapereka zakuti." Toti mukupangana naye Mulungu chopereka chotchedwa kuti chowinda. Olo, "Ambuye, ndikupereka izi, ndikufuna kuti inu mundichitire chakuti." Ndiye tikaperekeratu timakhala kuti tamkanda padazi Mulungu, timakhala kuti ntchitoyo tayisiya m'manja mwa Mulungu. Timakhoza kuwinda nkulonjeza zinthu: "Ambuye, zedi ngati ine mungandiuluse nkupita kunja kagwira ntchito ku America, ndidzagula galimoto kwa bishop." Wawinda. "Ndidzamanga nyumba za anamasiye." Wawinda. "Ndidzalipira school fees ana okwanira 10 ndekha osauka mukandipasa ntchito." Wawinda. Nde ukangoti ntchitoyo walembedwa, kumbukira zimene udawinda pamaso pa Mulungu. Chimene chonso ndi mtundu wachopereka. Tumvana, mwana Mulungu? Tidzikhulupirika zimene ife tidawinda, zimene ife tidalonjeza. Zimatheka kulonjeza wekha wekha iwe ndi Mulungu, zimathekanso kwapempha nzako akuthandizire, ola munthu amene wamuwindirayo. Ndikumfuna abusa muimenani: ndampangana naye Mulungu, zanga zikalongosoka ndikugulirani inuyo TV. Haleluya! Anthu nkumapemphera, nkumapemphera, "Ambuye, chitani, Ambuye, chitani." Ndiye kumwambako Mulungu amakhulupirika. Ndiye dzikayenda, nawenso khulupirike. Chopereka china, zoyamba kucha, zoyamba kucha. Nthawi sili mbali yathu. Kwalembedwa: mulemekezeni Yehova ndi zipatso zimene zili zoyamba kucha m'munda. Tikamakamba zoyamba kucha, ehe, nzomwezi zakumunda. Ena amati maska. Mudamvapo za maska? Zoyamba kucha, believer, mukalima inuyo kumunda kwanu, kani mondokwa, inuyo musadayambe kutafuna kuyika pa moto, tcholanikoni kandi chimanga 8 kandi 5, ndikuchinyamula chimangacho ndikukapatsa mtumiki kumundaku: dzayamba kukhwima, dzayamba kucha izi, dalitsani. Nde mtumiki udzachitenga, achipempherera. Akachipempherera, apatsa mayi akwawo achiphike kachiwotche adye. Ndiye kumakhala kumuuza Mulungu kuti idzidzi dzakhwima kapena kuti dzacha, muli zina m'mundamo za nthere zimene sizidafike ngati izi. Ndiye ndikukupemphani Mulungu kuti zonse zikhwime chotere. And umatenga chimene chikuoneka chikuluchikulucho m'mundamo, umafuna kukamuuza Mulungu, ndikufuna chimanga chonse cha m'mundamu chiche chonchi, chikhwime chonchi, kandi mtedza ukhale chonchi. Tumvana na Mulungu? Aisraeli amapereka ngakhale tsabola, chachikhumi chawo amapereka tsabola, amapereka chowinda I mean, zoyamba kucha zawo, ngakhale tsabola, onions, amapereka ulo tomato, zoyamba kucha. Tikamakamba zoyamba kucha, believer, ndi zimene zili zoyamba pa moyo wako. Unali lofa, sunali pa ntchito, nawo wayamba ntchito, salary yako yoyamba, gulako shuga ndi buledi kampinati wako pamenepo ndi ukapereka kwa udzozedwa. Zayamba kucha. Akanka salary koyamba, zayamba kucha. Sikuti ndi chachikhumi chimenecho, aa, chachikhumi chili padera. Utachosa kale chakhumi, wachipereka kale chakhumi, ndekuti popeza ndi zoyamba kucha, umatenganso gawo lina la zoyamba kucha ndi ukapereka kuti zayamba kucha. Ndandamaliza kalekale sukulu, koma ntchito sinkalembedwa. Pano ndili pa ntchito, zoyamba kucha ichi tadalisani yawe. Zoyamba kucha ambiri sazidziwa. Tikamakamba zoyamba kucha, ndi china chilichonse pamoyo chimene chili choyamba. Profit yanu yoyamba ija, mukapereka chachikhumi, pa profit yomweyo pakusowekanso zoyamba kucha. Ukhoza kugula shuga yokha, ukhoza kugula bread yokha, ukhoza kugula mkaka wokha, zoyamba kucha. Haleluya! I believe tikuyendera limodzi. Izi ndi gawo la zopereka. Kuli seed, mudziwa zopereka zotchedwa kuti mbewu, ndi gawo la zopereka. Zina timachita kambana ku church: "Bwanji aliyense asonkhe, aliyense asonkhe, tifuna tipange building yakuti, fati tili ndi ulendo, tifuna tigule chakuti, member aliyense 5000." Zimene jaso ndi gulu ya zopereka zochita kusonkherana. Believer dzitenga nawo mbali. Ena arambwali, church amangidwa, simudasonkhe nawo. Arambwali, mipando yagulidwa, simudasonkhe nawo. Anzanu ankasonkha aliyense 10,000 10,000, iniyo mudangokhala basi tondoviro, osapereka nawo. Koma ndinu membala wa church imeneyo, mudzisonkha nawo, mudzipereka nawo. Muli magulupu, anthu akusonkhasonkha, inu simmapereka, mmangokhala basi. Mudzipereka nawo, mudzisonkha nawo, ndi gawo la zopereka. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti ndiyankha mafunso onse. Ndibwereze, tamverani. Zopereka zilipo za mitundu yochuluka, ndipo ife ana Mulungu tikufunsidwa tipereke monsemo. Tili ndi chaulere 1, tili ndi chachifundo 2, tili ndi chamasika kapena zoyamba kucha 3, tili ndi chowinda namba 5, pali chakhumi namba chani, namba 6, zosonkhasonkhazi namba 7. Kama namba anthu kwalondola sindikudziwa, koma believer, zonse zife tichite. And chachikhumi chokhacho nchimene apatula kuti chipite kwa Alevi. Tili modzika? Chipite kwa wansembe Melekizedeki. Zinazi tichite mene tingachitire. Kamukulonjeza, kamudzalonjeza, mudzapasa kwa gogo, kampaseni chowinda chanu. Believer, mundimvesaka? Osamapita ku nyumba ya Yehova chimanjamanja ayi. Kuyimba kwambiri, kuvina kwambiri, koma samapereka. Vumbulutso ikupeze, believer, yamba nawo nzoperekazi. Nzopweteka, koma muli kudala. Zotsatira zakusapereka izi nzija ndinene sabata yatha zija, matenda ena amene akubukawa utamwali pakupereka. Mukalenga buku la Deuteronomy chapter number 28 kuyambira verse number 15, ayitalengeza madalitso, I mean matemberero chakusamvera Mulungu. Anena kuti ife timvere, tipereke, eh? Koma wina nditambwali, ndi dzimabuka dzimatenda, dziasima dzosayima. Mudziwa kumtundu kwina kuli matenda akhunyu, timadzidula zimene zipakupereka khunyu. Aliyense khunyu, khunyu banja ndi khunyu, ikangoyamba khunyu amafanana. Banja ndi matenda kumtundu kwathu ndi khunyu. Kuteku kumtundu kwina sukumasowa wopenga wamisala. Banja tabasi uja apenga, adalanda agogo kupenga. Matenda amisala mukhoza kuwatseka kumtundu kwanu osadzachitikanso. Khunyu mukhoza kuyiletsa kumtundu kwanu nkhani ndikupatsa ma tithe anu, kadza chifundo dzanu, mumatseka, mumatseka. Kusowa nzeru kwa ana ku sukulu, mangolephera dzinadzi makomo adala wadziwanda. Tadzitsekani ndi zopereka dzanu, zitsekeni. Kumtundu kwina kuli chimpwirikiti, mabanja osowa, aliyense angobereka ana opanda bambo bwinobwino, angodzadzana sister wawo, auntie awo alipompo, aliyense ana 33, wina ana 88 alipompo, ndisakukwatiwa. Kamtundu konseko kosakwatidwa. Ndimafuna ndinene, ngati vumbuluso imeneyi ikupeza, utseke, unene kuti paineyo ndi ukwatidwa, zopereka zanga izi, Mulungu ayambe chapter chatsopano ndiwe. Believer, iyi ndi vumbuluso. Popanda vumbuluso anthu amasokonekera, dziko limasauka. Tisane pamenepa. Atate, inuyo ndi Mulungu wabwino kwambiri. Ndikupemphera vumbuluso iyi itipeze ana Mulungu. Takulukutika ife, tikuyenda moyo wa mayomayo, talakwitsa zambiri, tadya zosanera kudya, taona osauka kumangwaseka osathandiza, taona atumiki okulukutika koma nkumaseka. Mulungu, tithandizeni, munthandizenso m'bale wanga ini mulongo wanga kuti asakhale chete, adziwe udindo wake pa dziko pano. Mwa Yesu wa ku Nazareti, Ambuye, tapemphera. Amen and amen.